gengh jienv mangc meih, oix meih daaih sienx kaux ninh. Oix bun meih duqv yietc liuz nyei jien maengc, tengx bun ninh nyei Dorn daaih lorz meih se Ziouv Yesu. Tin-Hungh nyei norm za'gengh hlo haic. Tin-Hungh nyei norm za'gengh gauh haic. Ninh yietc liuz norm maaih, maaih dingc liuz nyei norm, zanc-zanc nyei norm maaih, se Tin-Hungh nyei norm, Tin-Hungh norm maaih. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv gorx-youz dorc nziex dorc muoc mbuo dauh dauh, mbuo gengh a'hneiv haic. Laengz zingh Ziouv dorh jienv mbuo yietc norm leiz-baaix jiex daaih bun mbuo ih muonz aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih mbuo Iu-Mienh dienx taaih duqv buangh doic yiem naaiv za'gengh a'hneiv haic. Yaac tov zorqv yie, yaac fuqv fin-saeng die caux gu'nyuoz fin-saeng die caux jienv Kaeqv fin-saeng gengh a'hneiv haic duqv buangh doic. Fin-saeng die aac, mbuo tov gorngv deix waac zipv mienh muoz yaac gorngv jiex daaih yietc norm leiz-baaix nyei mbu'ndongx qangx gaax zoux deix nyungc gong, baengh orn nyei fai, bun mienh muoz hiuv duqv oc. Longx nyei duqv buangh mienh muoz. Dorh siec Tin-Hungh aengx duqv yiem naaiv dienx taaih buangh doic oc. Longx nyei oc mienh muoz. Se yiem naaiv lomh nyei laangz longx nyei. Dorh siec Tin-Hungh. Mv baac se maaih norm hniev nyei gong, liuc leiz se dorh maa liuz dorh jienv ninh nyei nqa'laaih nyei ziangh hoc, ninh se mv hiuv mienh kouv nyei, yietv nyiex daaih ninh kouv nyei nor, nduov wuov se bun die ninh njormh mingh zuov jienv ziangh hoc se haiz maaih diuc se haiz bun ninh mingh caux Ziouv yiem ndutv zei ndutv naanc ziepv nyei. Maaih diuc mv baac haiz benx ganh nyei maa oc, taux norm ziangh hoc haiz siemv nangc duqv. Naaiv nduov wuov tov Tin-Hungh caux jienv, hnoi jiex hnoi se haiz Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv mbuo hnamv duqv tong nyei nduov wuov, dorh siec Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei en tengx jienv bun qaqv. Yaac laengz zingh Tin-Hungh bun jiu-baang doic mienh muoz yaac duqv hinc ninh mbuo hnamv tengx jienv hnyouv qaqv, tengx jienv orn hnyouv se nduov wuov daaih mangc haic, duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv camv nyei. Dorh siec Ziouv oc. Laengz tov Tin-Hungh ceix fuqv mienh muoz duqv zungv oc. Mbuo haih duqv caux jienv naaiv hoqc Ging-Sou oc. Laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Yauh Fuqv Saeng Die gorngv jiex daaih yietc norm leiz-baaix nyei mbu'ndongx qangx jiex daaih se yaac duqv haiz fienx jiex daaih lauh aqv. Dongh Saeng Die guangc jienv Meiv Guoqv bung hmuangv doic daaih goux maa yiem Taiv Guoqv daaih yaac buatc maaih kuv nyungc zeiv bun yie mbuo hoz baan bun lunx lunx baan zuotc. Buatc Saeng Die gengh maaih wuov maaih tongx nimc, weic tongx nimc diex maac longx haic. Saeng Die aac, maa ih hnyangx duqv hnyangx-jeiv ziex hnyangx aqv? 97 hnyangx oc, 97 hnyangx aqv. Yie cuotv biauv faix nyei mingh zoux Tin-Hungh gong, lunx nyei ziangh hoc wuov, mingh doqc sou yiem mungv liuz aengx naaic aengx bieqc Ging-Sou horqc dorngh aengx mingh zoux Tin-Hungh gong se naaic maiv qangx duqv caux domh mienh yiem. Zuov taux wuov, yie zoux ziangx, retire, duqv 70 hnyangx daaih nqaang nzuonx daaih liuc leiz maa nor, wuov se Tin-Hungh yaac bun yie duqv maaih norm qangx maa yiem oc, duqv 2 hnyangx gu'nyuoz. Se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun maaih norm qangx, gengh maaih jaax-zinh haic nyei, yaac duqv goux ninh, dongh ninh kouv nyei ziangh hoc se maaih diuc se wuov haiz gauh fiqv deix lunx nyei ziangh hoc mv duqv caux ninh yiem. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun qangx aengx duqv maaih qangx goux ninh, dongh norm qangx aqv. Yaac laengz zingh Tin-Hungh hmuangv doic yaac dengv jienv yiem sieqv dorn ninh mbuo yiem huaav yaac, ninh mbuo a'hneiv nyei dengv jienv ninh mbuo lomh nzoih caux jienv buatc taux longc jienv, zuqc tongx nimc domh mienh, zuqc liuc leiz domh mienh, dongh ninh mbuo gox nyei ziangh hoc, maiv tengx ganh nyei ziangh hoc aqv. Se laengz zingh lorqc, se gorngv hnangv nor se Saeng-Di nyei maa hnyangx-jeiv hnyangx duqv 97, se maaih 3 hnyangx daaih duqv 100 aqv. Hnangv naaic hiuv duqv gorngv ninh nyei siouc nyuonh yiem naaiv baamh gen za'gengh doix mbuo gorngv duqv benx yietc dauh dongh wuov ei mbuo Ging-Sou yaac gorngv nyei, mbuo loz-hnoi mbuo Iu-Mienh yaac maaih joux waac gorngv, ninh yietc dauh mienh ziangh duqv longx yaac maaih kuv laangh fim yiem baamh gen duqv siouc nyuonh ndaauv. Mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou ninh yaac gorngv taux gorngv laangh fim longx nyei mienh duqv fuqv duqv loc se za'gengh dongh naaic aqv. Yaac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo tongx ninh diex maac za'gengh ei Ging-Sou gorngv daaih benx yietc nyungc dongh wuov longx haic nyei fuqv bun taux mbuo zoux dorn-jueiv nyei mienh. Za'gengh longx haic. Yaac buatc sai-diex guangc jienv daaih goux maa daaih lauh aqv, gengh yaac buatc maaih norm nyungc zeiv daaih zoux njang daaih weic ziux bun mienh camv, horpc zuqc zuotc. Laengz zingh Tin-Hungh. Gu'liemh sai-diex aac, jiex daaih yietc norm leiz-baaix nyei gong-bou gaax gorngv deix waac zipv mienh muoz, gorngv deix bun mienh muoz hiuv duqv sai-diex jiex daaih norm leiz-baaix nyei gong-bou. O, laengz zingh laaix, laengz zingh Tin-Hungh duqv buangh yietc zungv baac liuz gorngv gong-bou nor, gorngv cuotv oc, yie gorngv loc jangx taux nduov mingh zatv liangx nor, yietc hnoi mangc jienv yietc hnoi buatc jangv jienv mingh. Ih zanc yie zoux nyei gong nor, mbu'ziex hnoi yaac mv buatc cuotv haaix nyungc lorqc. Liuz baac daaih laengz zingh Tin-Hungh nyei nyungc se daaih longx nyei. Taux ih zanc nyei ziangh hoc naaiv, gorngv taux mienh muoz-doic jiu-baang doic nor, yietc nzengc gauh camv deix mbuo gox, yie mbuo gox deix mv baan nor, nduov maaih deix longx, maaih deix ndongc haaix yaac maaih deix baengc nyei. Liuz mv baac daaih nzuqc zunh naaiv se laengz zingh Tin-Hungh nyei en hnangv lorqc. Liuz aeqv, gorngv taux yaac fuqv fin-saeng nyei maa nor, yie bieqc hnyouv nyei weic zuqc nyei die nyei maa mbuo yaac, nyei maa naaiv ninh nduov zuqc cie zong liemh zeih daic mi'aqv, mv haih zoux haaix nyungc. Baac maaih nyei die maaih nyei nziemx maac baac nduov hnangv nor, ninh mbuo nqa'haav laai nyei ziangh hoc naaic mbuo za'gengh nduov maaih diuh yaac caux jienv ninh mbuo a'hneiv weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih haic, ninh mbuo gorngv nyei waac bun mbuo yaac maaih lamh hnamv dorngx, baac maaih diuc hnyouv daaih guaax jienv mbuo nyei hnyouv nyei lorqc. Liuz tov Tin-Hungh bun qaqv yaac fuqv fin-saeng orqc, deix qangx naaiv liuz, yaac nduov tov Tin-Hungh tengx jienv yaac fuqv fin-saeng nyei muoc mbuo, nyaam mbuo, nduov gorx mbuo deix yaac mbuo yietc zungv hnamv jienv ninh mbuo haih duqv hiuv duqv Tin-Hungh, caux jienv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh fih hnangv nyei haih duqv guangc hnyouv orqc. O, laengz zingh oc, bun ziangh hoc daaih nqaang fin-saeng aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh gu'liemh sai-diex gorngv duqv jiex daaih yietc norm leiz-baaix nyei gong-bou. Kaiv fin-saeng aac, hiuv duqv Kaiv fin-saeng za'gengh aac, zoux benx daaih nyei gong camv gau, buatc mv biei yietc hnoi-hnoi saa jienv mingh. Yietc norm leiz-baaix nyei gong-bou jiex daaih, tov gorngv deix waac bun mienh muoz yaac gorngv deix fin-saeng nyei gong-bou jiex daaih oc, fin-saeng aac. O, laengz zingh fin-saeng oc, fin-saeng, laengz zingh fin-saeng camv. Jiex daaih norm leiz-baaix naaiv se nduov waac yie mbuo mbenc gong mingh nduov waac ตุรกี mbuo mienh waac heuc nyungc benx gengh hiuv oc, nduov waac ตุรกี nyei guoqv. Naaiv yie mbuo maaih deix caangh laangh gong yiem naaic nor, ih hnoi nor, zinh ziangx naaiv, naaiv maaih biei dauh yie mbuo nyei dienx taaih nyei mienh, gong-mienh, jienv nyei dorn caux jienv Jiem En fin-saeng ih muonz ninh cuotv naaiv, ih zanc ninh mbuo zuov jienv faaux ciex ndaix oc. Naaiv faaux ciex ndaix caux jienv yie mbuo nyei maaih dauh Janx-Aav Kaav, maaih dauh mienh benx nyei dorn, caux dauh yie mbuo Janx-Lauv nyei sieqv nor, yie mbuo biei laanh nyei mienh lunx mienh deix fungx ninh mbuo mingh ndaangc, se mingh hoqc gong fai mingh caangh laangh gong la'haaix yiem ตุรกี deic-bung. Ninh naaiv yie caux naaiv leiz-baaix nyeic naaiv caux nyei sieqv dorn cingx daaih gaang gaang mingh. Ninh naaiv oix zuqc mbenc gong camv nyei, mbuo oix zuqc mbenc jienv mingh buangh doic naaic, mbuo yaac muangx ninh mbuo nyei gong, ninh yaac muangx mbuo nyei gong la'haaix nyei, laanh ceix laanh la'haaix yaac maaih nduov waac fin-saeng daaih orn hnyouv la'haaix. Yaac yie mbuo norm-norm guoqv caangh laangh taux nduov waac norm-norm guoqv nyei gong, yie mbuo oix zuqc tengx laanh tengx laanh daux gaux la'haaix nor la'haaix. Yietc hnyangx yie mbuo buangh nzunc, yietc hnyangx naaiv buangh nzunc. Se ba'hnyangx naaiv yie mbuo buangh hnangv Netherlands oc, ih hnyangx naaiv se buangh ตุรกี naaiv se. Naaiv ninh mbuo Funx jienv mienh muoz, ninh mbuo gorngv mingh taux da'nyeic hnoi mv gaengh caangh laangh gorn, ninh mbuo gorngv mingh nziaauc ndau wuov, oix mingh mangc dangh ndau wuov E^fe^so fai E^fe^satv jiu-baang. Maaih norm dongh ndau wuov yiem ndau wuov Ging-Sou wuov oc, yiem wuov Ging-Sou wuov zanc wuov, corc maaih norm jiu-baang, norm mungv. Naaiv yie mbuo oix mingh taux norm mungv mingh mangc dangh norm mungv mangc gaax buatc hnangv nor, ninh gaav deix fangx daaih, daaih nzuonx daaih bun mienh muoz yiem naaiv dienx taaih duqv buatc mv bei lorqc, E^fe^so, E^fe^satv wuov. Dongh jiex daaih wuov nor, bingx hnyangx fai nziangx hnyangx fai mingh mangc ndau wuov Si^saa^li^yaa nyei jiu-baang wuov, da'yietv wuov Laauc Yaangh Sou wuov oc, Si^saa^li^yaa jiu-baang yaac mingh buatc norm jiu-baang. Yietc norm jiu-baang, norm jiu-baang nor se leih go dien nyei oc, liemh zeih gorngv yietc nzunc mingh mv hingh, weic zuqc mbuo ziangh hoc zoqc haic. Ninh naaiv mv nzunc ninh mbuo gorngv oix dorh yie mbuo mingh mangc ndau wuov E^fe^so jiu-baang. Hnangv daaih mangc liuz hnangv nor nzuonx daaih mbuox deix mienh muoz lorqc. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng. Norm leiz-baaix nor gengh mbenc go mingh taux deix jauv, zoux ndau wuov, yaac mbenc deix ndau wuov jiu-baang nyei gong la'haaix oc. Maaih ndau naaiv mbong zaangc nyei, yiem zinh maaiz naaiv maaih mbong zaangc jiu-baang fai norm jiu-baang heuc ndau wuov Janx-Taiv-Yaic jiu-baang naaic, ninh mbuo heuc mingh mangc ninh mbuo, tengx deix ninh mbuo la'haaix. Maaih Janx-Maan Janx yaac bieqc norm jiu-baang camv nyei. Nor ninh mbuo yaac qiemx sou zeiv la'haaix oc, ninh qiemx sou zeiv la'haaix ninh mbuo yiem. Nor zuqc tengx ninh mbuo dorng hungh jaa bun ninh mbuo yiem duqv horpc. Yaac norm guoqv naaiv gengh ndau wuov, mbuo za'gengh haiz korv-lienh haic ninh mbuo, dongh ninh mbuo deic-bung naaic maiv sung, ninh mbuo deic-bung nyauv, deic-bung maaih ndau wuov mborqv jaax, se ziangh hoc mienh lunx mienh nyei mienh ninh mbuo zorqv dorh mingh zoux baeng oc. Kouv jang wuov naaiv ninh mbuo zorqv 30 hnyangx njiec ga'ndiev taux 15 hnyangx nyei dorngx deix douc naaic. Se gorngv ih zanc naaiv ninh mbuo aengx gauh gox naaic ninh mbuo yaac longc aqv, gauh lunx naaic ninh mbuo yaac longc aqv nor, ninh mbuo haiz kouv haic. Nor maaih ziex dauh yaac zuqc ndau wuov cuotv guoqv la'haaix fai mingh dinh norm dorngx fai yiem la'haaix leih go ndau wuov duqv siou baeng nyei dorngx nor, nor se maaih camv dauh taux naaiv Taiv deic daaih. Nor dorh ninh mbuo mingh zoux sou la'haaix oc, ninh mbuo hnangv haaix nor yiem la'haaix. Naaiv se tengx deix deix dorngx hnangv lorqc. Ok, laengz zingh fin-saeng oc, fin-saeng zuiz zoux nzunc bun saeng. Laengz zingh oc, laengz zingh. Hiuv duqv fin-saeng nyei gong za'gengh camv, yaac maaih ziex nyungc nyauv, mv baac se tov Tin-Hungh tipv qaqv bun fin-saeng zoux jienv mingh. Ih zanc aengx maaih borng-buoz mienh camv jienv faaux tengx jienv, tengx jienv oc. Ndaam se oix bun ninh gunv zoux gunv heng jienv mingh. Hnangv nor se ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yaac hnamv mbuo buoqc jiex daaih gorngv mbuo Iu-Mienh dienx taaih nziex aqv, ndaangc mbuo bieqc hnyouv, mbuo bieqc hnyouv hnamv jauv gorngv aqv, naaiv nziex maiv lauh ndongc haaix nziex mbuo Iu-Mienh dienx taaih mv maaih saah. Mbuo buoqc jiex daaih, mbuo buoqc Tin-Hungh zoux gong, buoqc mbuo Iu-Mienh, buoqc Iu-Mienh dienx taaih aengx corc hiaangx jienv faaux. Mbuo buoqc gorngv nyungc-nyungc se Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh ei mbuo baamh mienh mangc mv zeiz Ziouv nyei mangc, ei mbuo baamh mienh nyei hnamv mv zeiz Ziouv nyei hnamv. Nor mbuo buoqc gorngv za'gengh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo buoqc mbuo dienx taaih nyei gong naaic camv jienv faaux daaih, fin-saeng nyei gong daaih se za'gengh maaih ziex nyungc nyauv. Daux gaux tov Tin-Hungh tengx jienv. Ih zanc naaiv gorngv taux fin-saeng gorngv mingh norm guoqv mbenc gong naaic, gorngv taux yie mbuo, yie gorngv taux yie mbuo yaac ei Việt Nam nyei janx laaic ninh mbuo gorngv heuc wuov Thổ Nhĩ Kỳ laaix, janx-zei nyei, se dongh naaiv norm deic-bung bieqc hnyouv nyei. Naaiv nor se mbuo yie ganh yaac oix gorngv deix jiex daaih yietc norm leiz-baaix se laengz zingh Ziouv goux jienv se yiem duqv jiex nyei, se baengh orn nyei, laengz zingh Ziouv. Jiex daaih dongh norm ziangh hoc gong-bou nyei jauv se wuov Ging-Sou horqc nyei biauv janx duqv zoux ziangx mi'aqv. Ih zanc se zorc jienv wuov leiz-baaix dorngh daaih se nyauv deix. Liuz tiuv gu'nguaaic oix yangh tieh mi'aqv. Liuz ga'ndiev yaac zoux jienv, da'wuov gorngv haaix dauh ziqc baac forv ziqc baac nyauv. Hnangv naaic naaiv, liuz daux gaux tov Tin-Hungh tengx jienv bun janx zoux duqv siepv naaic mbuo buoqc zaangc nyei jauv maiv nangc nyauv. Mv baac norm-norm leiz-baaix mbuo daaih longc buoqc zaangc nyei, mv baac se ninh dongh oix zuqc hnangv njang hnoi naaiv oix zuqc suiv bun janx oix zuqc dingh gong, oix zuqc suiv daaih mbuo taux leiz-baaix hnoi mbuo buoqc zaangc Ziouv, mbuo buoqc zaangc Ziouv. Liuz mingh jiex liuz singx, ninh mbuo cingx daaih haih aengx zoux wuov zoux gong duqv hnangv naaic nor. Yietc norm leiz-baaix nyei gong se jiex daaih se hnangv nor hnangv lorqc. Se hnangv naaic ih muonz mbuo hnamv daaih mbuo ndaangc mbuo oix hoqc Ging-Sou ndaangc liuz daaih mbuo daux gaux weic dongh wuov mbuo qiemx zuqc nyei jauv baengc fai nyei jauv, mbuo daux gaux nqaang. Hnangv nor se mbuo oix zuqc mbuo borqv jienv hoqc Ging-Sou mingh ndaangc. Liuz norm jangx se oix bun bun Kaiv fin-saeng daux gaux koi oc, daux gaux koi liuz bun fin-saeng Die mbuo njaaux jienv Ging-Sou mingh. Liuz daaih mbuo daux gaux weic mienh muoz qiemx zuqc nyei jauv gaanv nqaang. Fin-saeng aac, koi wuov. Yie mbuo nyei lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, dorh ziex meih Ziouv, ih muonz ganh dorh jienv mbuo maaih qangx cuotv naaiv dienx taaih, daaih duqv buangh mienh muoz yiem naaiv. Yie mbuo za'gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh benx yietc norm qangx, yaac benx yietc norm ndau wuov qongx dongh yie mbuo haih caux mienh jiu tong, yaac haih dorh ndau wuov meih nyei kuv waac, meih nyei Ging-Sou daaih orn mienh nyei hnyouv. Ziouv Tin-Hungh aac, tov ih muonz yaac fih hnangv nyei, tov meih Ziouv dorh jienv dongh ndau wuov guv liemh fin-saeng mbenc Ging-Sou daaih, porv mengh Ging-Sou ih muonz, yaac aengx caux jienv ndau wuov mienh muangx nyei mienh yietc zungv. Ziouv aac, mv bun haaix nyungc daaih nqaeqv zuqc, mv bun haaix nyungc daaih torngv zuqc, bun meih nyei kuv waac haih bieqc taux yie mbuo nyei hnyouv, bieqc taux yie mbuo nyei sin, bieqc taux yie mbuo nyei maengc mingh. Ziouv Tin-Hungh, tov meih Ziouv tengx yie mbuo, tov zuqc ih muonz mbuo Ziouv tengx dorh oc Ziouv aac. Yaac jangx taux laai ninh maaih gong camv, kuai wuic dorh ndau wuov bieiv mienh kuai wuic hiuv jiex zingh haiv, hiuv jiex maiv janv, ninh mv duqv qangx daaih. Yaac tov meih Ziouv tengx jienv ninh, ninh nyei gong nyauv zuqc ninh. Yaac caux jienv jienv benx fin-saeng yaac fih hnangv nyei, ninh mv duqv kungx daaih ih muonz weic zuqc ninh oix zuqc cuotv jauv mingh caangh laangh gong yiem wuov ตุรกี deic-bung. Ih muonz ninh oix zuqc mbenc jienv faaux jiex ndaix aqv. Tov meih Ziouv yaac dorh jienv ninh, caux jienv ndau wuov ninh maaih ndau wuov zoux gong doic ziex dauh caux jienv juangc jauv yaac tov meih Ziouv dorh jienv fih hnangv nyei. Yie mbuo dorh ziex meih. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo tov juix norm ziangh hoc bun meih Ziouv tengx dorh meih nyei Ging-Sou daaih orn yie mbuo hnyouv oc. Yie mbuo dorh ziex daux gaux dongh meih Ziouv Yesu cingx mbuox. Aamen. Bun ziangh hoc mienh muoz mbuo mbenc jienv hnyouv nor, mbuo muangx Ziouv nyei waac. Norm ziangh hoc se tov juix ziangh hoc bun guv liemh saeng-die oc. O, laengz zingh mienh muoz-doic la'liuz, yaac laengz zingh Tin-Hungh nduov, mbuo aengx duqv ih ndorm aengx ih muonz aengx duqv juangc jienv hoqc taux naaiv I^saa^yaa 53 zaang, se gorngv taux Ziouv Yesu ndaam maanc mienh nyei zuiz nor, za'gengh nduov mbuo zanc-zanc haiz gorngv taux Ziouv Yesu siouc kouv nyei jauv hnangv haaix nor, mv baac naaiv I^saa^yaa nyei qangx ninh yiem ndaangc Ziouv Yesu cuotv seix liemh mv go 700 hnyangx fai lengh deix nyei dorngx orqc. Liuz jaa-ndaangc Ging-Sou jaa-ndaangc gorngv ziangx naaiv jiex daaih Ziouv Yesu nyei maengc, mbuo buatc cuotv daaih yiem naaiv mbuo nyei siang-ngaengc waac za'gengh hnangv nzengc naaiv orqc, za'gengh peix fuqv gau. Liuz nor, mbuo juangc jienv doqc ga'maah orqc. Naaiv se yiem I^saa^yaa 53 zaang da'3 taux 10 yiemc wuov orqc. Da'yietv ninh gorngv, da'3 yiemc ninh gorngv, ninh zuqc mienh mangc piex, zuqc mienh nqemh, ninh zuqc diev mun, zuqc diev kouv. Ninh se hnangv mienh buang jienv hmien, maiv oix mangc nyei mienh. Ninh zuqc mienh mangc piex, yie mbuo yaac maiv taaih ninh orqc. Naaiv se gorngv mbuo yie zorqv daaih deix jauv mbaih jienv bun mbuo gauh kuv buatc deix nor, yietc zungv maaih camv gau orqc, maaih jangx zuqc maaih nyic ziepc lengh nyungc mv baac ninh gorngv taux se zuqc mienh mangc piex, zuqc mienh nqemh, zuqc mienh, zuqc diev mun, zuqc diev kouv. Mienh maiv mangc ninh nyei hmien, zuqc mienh mangc piex ninh, maiv taaih ninh. Mv deix jauv naaic mbuo buatc cuotv daaih za'gengh yiem siang-ngaengc waac liuz camv gau, Ziouv Yesu naaic haaix zanc yaac nduov lengc jeiv nyei dongh nqa'haav ninh aav lamh deix taux ninh ding ziepc nzaangc jaax nyei wuov deix ziangh hoc deix wuov deix hnyangx-daauh naaic, 3 hnyangx, 2 hnyangx liuz jiex liuz ih naaic mingh naaic ninh buangh ga'daaih daaih orqc. Liuz maaih deix ziangh hoc maaih mienh camv nyei oix ninh gau, mv baac maaih mienh camv nyei nqa'haav ninh maaih mienh kungx zoux deix jauv mienh mangc piex ninh, mienh maiv taaih ninh. Nduov ninh zuqc diev mun nyei jauv nor, mbuo buatc ninh lengc jeiv nyei zuqc mienh mborqv ninh nyei ziangh hoc, nduov mbuo yietc nzengc buatc nduov Yesu nyei maengc nyei jauv-louc yiem wuov, mbuo zoux cuotv benx movie la'haaix benx cuotv nangx naaic orqc. Liuz za'gengh buatc gengh kouv gau, aqc gau. Se gorngv mbuo zueiz jienv ndau mangc, mbuo mv hnamv haaix nyungc, mbuo gengh bungx hnyouv mangc nor, mbuo hnamv jienv mingh nor, za'gengh taux gau mbuo nyei hnyouv mv fungc aqv. Baac ninh zuqc diev kouv deix jauv, diev mun, mienh mborqv ninh mun, ndongc haaix yaac maiv dorngx beiv, ninh diev kouv ndongc haaix yaac maiv dorngx beiv. Liuz aqv, lengc jeiv nyei Faa^li^si Mienh gengh mangc piex Ziouv Yesu, ninh mbuo maiv taaih ninh yietc deix. Jiez gorn mienh camv taaih ninh gau, funx daaih yietc zungv cin-cin nyei mienh, nyungc-nyungc zeiv mbuo buatc ndau wuov Ziouv Yesu uix 4000 mienh, Ziouv Yesu uix 5000 mienh dongh deix ziangh hoc naaic, ninh mingh haaix ndau, caux jienv ninh sai-gorx mbuo mingh haaix ndau, mienh gan jienv ninh mingh, muangx ninh njaaux, muangx ninh zunh doz bun ninh mbuo muangx. Mv baac dongh Ziouv Yesu oix zuqc zorqv nyei ziangh hoc, dongh deix mienh fih hnangv nyei yietc zungv camv gau, heuc jienv gorngv oix daix ninh, oix daix ninh hnangv aqv. Liuz mbuo buatc Ziouv Yesu nyei maengc naaic, ninh zoux Njoux Ziouv mv baac ninh zuqc diev nyei jauv naaic, mbuo gengh peix fuc gau ninh hnangv haaix nor haih diev duqv deix jauv. Bun mbuo baamh mienh nor, mbuo maaih ziex dauh gengh zuqc diev ziex nyungc kouv gau, zuqc diev aqc gau. Maaih deix zuqc mienh mborqv yaac maaih, maaih deix mbuo ganh zoux dorngc nyei dorngx zuqc mienh hoic, maaih deix se mienh mangc mv faaux mueic mbuo, mangc piex mbuo, hoic mbuo yaac maaih. Mv baac maiv haaix dauh nyei zuqc diev ndongc Ziouv Yesu diev nyei kouv orqc. Yie mangc da'feix yiemc oc, ninh gorngv, ninh ndaam mbuo nyei baengc tongx, hlorv mbuo nyei, hlorv mbuo nzauh kouv nyei jauv mingh nzengc. Maiv gunv hnangv naaic, yie mbuo funx ninh zuqc mborqv, se zuqc Tin-Hungh mborqv yaac zuqc kouv. Naaiv yaac fih hnangv nyei orqc, ninh ndaam mbuo nyei baengc tongx, hlorv mbuo nzauh kouv nyei jauv, funx ninh, mv baac mbuo corc lungh ndiev mienh mbuo corc zuqc funx ninh, zuqc Tin-Hungh mborqv ninh, yaac zuqc kouv nyungc orqc. Eix leiz se Ziouv Yesu ndaam mbuo nyei baengc tongx, mbuo fih hnangv nyei, dongh ih zanc naaiv se Ziouv Yesu mv caux mbuo yiem naaiv baamh gen aqv. Ninh nyei, ninh haaix zanc caux mbuo yiem, mv baac ninh orv sin maiv caux mbuo yiem hnangv. Mv baac mbuo haaix zanc yaac daux gaux tov ninh, mbuo maaih haaix nyungc baengc, haaix nyungc jauv ndongc haaix kouv, mbuo daux gaux tov ninh, ninh haaix zanc yaac corc goux jienv mbuo, tengx mbuo. Mv baac dongh ninh yiem jienv nyei ziangh hoc, maaih mienh butv baengc camv gau, yiem haaix ndau mienh yaac mingh lorz ninh. Nyungc zeiv mbuo jangx taux nduov, butv baengc mbai nyei mienh, m'zing maengh nyei mienh, m'normh ndung nyei mienh, maiv haih gorngv waac nyei mienh, mbuo ninh tengx zorc longx nzengc deix yietc zungv nyungc-nyungc baengc. M'sieqv dorn butv nyei baengc, baengc hlutv loz haaix, mienh daic mingh, Ziouv Yesu aengx heuc nangh daaih. Mv deix nyungc-nyungc jauv aqv, Ziouv Yesu ganh tengx ndaam, Ziouv Yesu ganh tengx hlorv nzengc mbuo nyei baengc tongx nyei jauv orqc. Liuz ninh zuqc nzauh kouv ziex nyungc. Ninh maaih deix korv-lienh mienh, ninh nzauh, maaih deix korv-lienh mbuo nyei orv sin yaac maaih, korv-lienh mbuo nyei lingh wuonh yaac maaih. Hnangv haaix nor deix ziex nyungc jauv bun mbuo hnamv nor mbuo hnamv mv tong, hnamv mv mengh baeqc. Mbuo baamh mienh, mbuo za'gengh hnamv taux Ziouv Yesu zuqc buangh nyei jauv ndongc naaiv nyei kouv, ndongc naaiv hniev. Mv gunv hnangv naaic nor, ninh daaih naaiv baamh gen weic mbuo baamh mienh, njoux mbuo baamh mienh, tengx mbuo nyei orv sin nyei jauv, gauh jienv jiex tengx mbuo nyei lingh wuonh, duqv njoux nyei jauv, duqv njoux en nyei jauv. Mv baac daaux nzuonx nyungc-nyungc nqa'haav mbuo aengx bienv nzuonx bun ninh. Mbuo baamh mienh mbuo funx ninh gorngv ninh zuqc siouc nyei kouv, ninh zuqc buangh nyei jauv yietc zungv se zuqc Tin-Hungh mborqv. Ninh kouv nyei jauv, zuqc hoic nyei jauv, se ninh kouv nyei jauv se mv zeiz ninh weic mbuo, mv baac mbuo gorngv taux ninh zuqc Tin-Hungh mborqv. Eix leiz se ninh buangh nyei jauv za'naaic tengx mbuo, mv baac mbuo za'naaic aengx bun da'nqaang ninh, pienx bun ninh hnangv orqc. Mv zeiz, mv buatc taux ninh gorngv ninh korv-lienh mbuo, bun mbuo zuqc mborqv. Mbuo nor, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih, mbuo mv zuqc hnamv, mbuo mv hnamv taux lorqc. Mv baac dongh mbuo mv hiuv Tin-Hungh nyei ziangh hoc nor, dongh deix jauv maaih ziex nyungc mbuo zoux liuz bun ninh aqv. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih maaih deix mbuo corc zoux, maaih deix mbuo buangh nyei mbuo corc mv jangx taux mbuo ganh yiem seix zaangc buangh nyei jauv, mbuo corc guaix Tin-Hungh, mbuo corc ngopv Ziouv Yesu, mbuo gorngv naaiv gorngv wuov da'nyauv, dongh deix daaux nzunc mbuo, maaih ziex nzunc mbuo mv jangx taux Tin-Hungh nyei en, mv jangx taux Ziouv Yesu nyei en, mbuo aengx ngopv wuov orqc. Da'hmz yiemc gorngv, daaux nzuonx ninh laaix mbuo zoux dorngc nyei sic zuqc mun, laaix yie mbuo baamz nyei zuiz zuqc mborqv faaux nziaamv. Ninh zuqc dingc zuiz bun yie mbuo duqv longx, ninh zuqc dingc zuiz bun yie mbuo duqv baengh orn. Ninh zuqc mborqv faaux nziaamv bun yie mbuo duqv zorc longx. Naaiv se mbuo buatc Ziouv Yesu zuqc dingc nyei zuiz, Ziouv Yesu zuqc mienh mborqv sin huv nzengc, mborqv sin faaux nziaamv nzengc. Mv deix yietc zungv se Ziouv Yesu ndaam yie nyei zuiz caux ndaam meih nyei zuiz div mbuo. Ninh zuqc mborqv, zuqc diev mun, zuqc diev kouv weic bun mbuo duqv longx orqc. Laaix mbuo baamz zuiz, Ziouv Yesu zuqc mborqv faaux nziaamv. Ziouv Yesu zuqc nyei kouv, zuqc mborqv nyei jauv, mv zeiz ninh ganh nyei jauv, ninh laaix mbuo nyei zuiz. Mbuo maanc mienh nyei zuiz dongh jiex daaih wuov deix ninh yaac ndaam nzengc liuz aqv. Aengx dongh maiv gaengh taux jiex daaih nqa'haav hingv, mbuo mv hiuv duqv baamh gen yiem taux haaix zanc, mv deix Ziouv Yesu yietc zungv lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz cingx daaih an jienv ninh diqc daanx. Ninh cingx daaih siouc nyei kouv, ninh cingx daaih hoic, zuqc hoic nyei jauv ndongc wuov nyei hniev. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo ih zanc mbuo buatc maaih ziex dorh mbuo Giduc mienh, dongh hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo zoux ziex nyungc kouv gau, zoux fin-saeng dorh jiu-baang, zoux kuv fienx nyei fin-saeng, tengx mienh ziex nyungc. Naaiv mbuo buatc ninh mbuo maiv la'kuqv taux dongh naaiv Ziouv Yesu nyei en. Ninh mbuo fungx ninh mbuo ganh nyei maengc bun Tin-Hungh zoux gong, longc zoux gong. Aengx maaih ziex dauh lorqc nduov, camv gau mbuo gorngv hingh se dongh yietc zungv zoux bieiv nyei mienh, benx pou-tong Giduc nyei mienh, da'faanh hnamv Tin-Hungh nyei mienh maaih buonc hnangv nor juangc jienv zoux deix gong, diev kouv, diev zuqc mienh gorngv doqc, zuqc mienh mangc piex, weic Ziouv Yesu nyei mengh, weic oix bun mienh hiuv duqv Ziouv Yesu, bun mbuo duqv njoux. Mv deix yietc zungv maaih buonc tengx jienv zoux deix gong siouc kouv. Mbuo beiv mv taux Ziouv Yesu siouc kouv nyei jauv, mv baac mbuo haih gorngv duqv taux siouc kouv ziex nyungc weic zuqc ninh mbuo hnamv Ziouv Yesu orqc. Yiem da'luoqc yiemc ninh gorngv, yie mbuo yietc zungv hnangv ba'gi yungh yangh dorngc jauv, gorqv-mienh yangh gorqv-mienh nyei jauv hnangv. Ziouv zorqv yie mbuo, zorqv yie mbuo zuangx mienh nyei zuiz an jienv ninh, bun ninh ndaam. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo corc maaih ziex dorh mienh. Mbuo gorngv taux se gorngv mbuo zaah mbuo ganh nyei nza'hmien, mbuo maaih ziex nzunc mbuo corc hnangv nor. Mbuo oix ei mbuo nyei hnyouv zoux, mbuo oix ei mbuo nyei jauv mingh. Mv baac naaiv se mv zeiz Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei jauv. Mbuo jangx taux zinh ndaangc mbuo maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo za'gengh oix hnangv nor hnangv. Mbuo ei mbuo ganh nyei jauv mingh, ei mbuo ganh nyei hnyouv zoux, mv maaih hnyouv guaax taux Tin-Hungh nyei jauv, mv maaih hnyouv guaax taux Ziouv Yesu siev jienv weic mbuo, korv-lienh mbuo, hnamv mbuo, daic weic mbuo nyei jauv. Hnangv naaiv ninh gorngv taux mbuo, mbuo dauh dauh lungh ndiev mienh hnangv nor, mbuo hnangv ba'gi yungh dingx laaih nor, gorqv-mienh gorqv-mienh, mangc jienv mbuo gorqv-mienh nyei jauv yangh. Mbuo ganh ei mbuo nyei hnyouv lorz, mbuo ganh ei mbuo nyei hnyouv oix zoux nyei mbuo zoux jienv mingh. Naaiv se dongh wuov, dongh Ziouv Yesu mv deix yietc zungv nyei jauv Ziouv Yesu zorqv daaih tengx mbuo ndaam nzengc, an jienv ninh diqc daanz orqc. Mbuo yietc zungv hnamv ba'gi yungh nor dorngc jauv naaic, mbuo mv nangc goux ba'gi yungh mbuo yaac mv hiuv. Mv baac se gorngv goux ba'gi yungh nyei mienh nor, yie gorngv taux naaiv ninh mbuo bieqc hnyouv gau. Hnangv naaic cingx daaih haaix zanc yaac ndau wuov goux ba'gi yungh nyei mienh oix zuqc mangc longx ninh mbuo nyei ba'gi yungh goux longx, haaix dauh dingx laaih ninh mingh lorz nzuonx daaih hnangv naaic orqc. Ndau wuov mbuo yietc zungv yaac maaih nyungc eix, maaih zuiz nyei eix gunv jienv mbuo. Mbuo cingx daaih haaix zanc yaac oix zuqc bangc Ging-Sou nyei waac, mbuo zuqc bangc caux Ziouv Yesu nitv jienv, mbuo cingx daaih haih duqv hingh deix deix jauv orqc. Da'cietv yiemc, ninh zuqc hoic, zuqc diev kouv, ninh yaac maiv ko lo. Ninh se hnangv zuqc dorh mingh daix nyei ba'gi yungh dorn, aengx hnangv japv biei nyei ba'gi yungh dorn maiv ko lo, yaac maiv morngx ninh nyei nzuih. Ndau wuov, ninh zuqc hoic, zuqc diev kouv, ninh yaac maiv ko lo. Ndau wuov mbuo baamh mienh nor, mbuo mv zeiz baamh mienh, mbuo Iu-Mienh nor, mbuo yaac maiv nangc yungz ba'gi yungh. Mbuo yungz dungz, yungz jai, yungz ngongh lo haaix, maaih deix yungz wuov, yungh jieqv, dongh yungh ceux wuov nyungc wuov orqc. Nor, da'faanh mbuo daix dungz fai nor, mbuo mv buatc jiex gorngv ndau wuov ninh muangx waac nyei jauv mbuo mv buatc jiex, mbuo kungx buatc taux dongh wuov ninh mv muangx waac nyei. Se gorngv mbuo haaix zanc zorqv ninh daix nor, ninh dungz naaic waengh waengh heuc buangv laangz nzengc hnangv nor. Mv baac ba'gi yungh naaic ninh ganh nyungc, ba'gi yungh naaic ninh muangx waac. Mienh baeqc ziouv zorqv ninh mingh daix aqv, ninh yaac mv ko lo, ninh maiv heuc maiv tinx, maiv hnamv oix biaux. Ninh mbuo japv ninh nyei biei, japv ninh nyei biei, mbuo yaac mv zeiz dongh wuov ninh kuh yiem nyei jauv, mv zeiz dongh ninh longx nyei, kuh yiem nyei dorngx. Mv baac ninh yaac maiv ko lo maiv zoux haaix nyungc. Sueih bieqc ninh nyei ziouv hnangv haaix nor zoux aqv, ninh hnangv wuov nor diev hnangv. Naaiv se Ging-Sou gorngv taux Ziouv Yesu hnangv nor ninh nyei jauv naaic, weic zuqc ninh muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh nyei Die nyei waac, bun ninh njiec naaiv baamh gen, fungx ninh njiec naaiv baamh gen daaih. Ninh zuqc zoux naaiv deix jauv ndaam mbuo nyei zuiz. Ninh aengx diev nzengc deix ziex nyungc jauv, ndongc haaix kouv mv baac ninh maiv ko lo. Mbuo ni, mbuo kouv nyei ziangh hoc mbuo zoux gong, maaih deix mbuo zoux mbuo ganh nyei liangx-ndeic gong kouv, maaih deix mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong kouv, mbenc dorh nzung nyei mienh, nduov mbenc Ging-Sou nyei mienh, mingh zunh kuv fienx nyei mienh, mbenc wuic mbenc njaaux jiu-baang nyei mienh, dorh fu'jueiv nyei mienh, mbuo ziex baan ziex yiemc gong ni, mbuo mv ngopv Tin-Hungh fai? Mbuo nyungc-nyungc jauv buangh nyei naaic, mbuo a'hneiv nyei mbuo mv ngopv Tin-Hungh fai? Mbuo ngopv nyei lorqc. Mbuo maaih ziex dauh, maaih deix ngopv gauh camv deix, maaih deix ngopv gauh zoqc deix. Mbuo yietc zungv maaih ziangh hoc mbuo ngopv Tin-Hungh nyei. Mv baac hnangv naaiv oix tengx mbuo jangx jienv gorngv, mbuo horpc zuqc oix ngopv Tin-Hungh nor, mbuo horpc zuqc jangx taux Ziouv Yesu. Ninh siouc ndongc naaic nyei kouv, ninh za'gengh mv ngopv yietc nyungc. Ninh muangx nzengc ninh Die wuov orqc, jangx jienv njaaux mbuo, tengx mbuo aengx zoux gauh longx deix orqc. Ninh zuqc zeix, zuqc siemv, zuqc dorh mingh, dongh ninh wuov doic mienh maiv maaih haaix dauh hnamv taux ninh weic yie nyei baeqc fingx ndaam nyei zuiz zuqc mborqv, yaac yiem ziangh jienv nyei mienh mbu'ndongx zuqc paaiv guangc. Naaiv mbuo daaih nzengc hnangv nor, laengz jeiv nyei dongh yie jangx taux yie ganh nyei nza'hmien wuov zanc yie mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, yie yaac gorngv doqc Ziouv Yesu. Yie gorngv Ziouv Yesu ninh ndongc naaic henv nyei wuov nyungc, ninh za'hnyungv bun ninh ding, bun mienh zorqv ninh ding ziepc nzaangc jaax orqc. Liuz mv baac mv hnamv taux ninh zoux naaic ninh zoux weic yie, ninh zoux naaic ninh zoux weic meih. Naaiv maaih deix qangx mbuo hnangv nor, yietc zungv ninh zuqc kouv nyei, mbuo mv hnamv taux naaic orqc. Mbuo hnamv taux dongh mbuo ganh hnamv nyei jauv dongh mbuo baamz nyei zuiz daaih hoic ninh, mv baac mbuo mv hnamv taux naaic. Naaiv se mbuo za'gengh jangx taux mbuo benx, yie hnamv taux mbuo ganh nyei nza'hmien caux Ziouv Yesu nyei, mbuo caux Ziouv Yesu nyei jauv nor, mbuo gengh benx dauh dongh wuov maiv en zingh nyei mienh, benx dauh dongh wuov maiv hnyouv jangx taux Tin-Hungh hnamv mbuo nyei jauv. Ninh hoic mbuo ndongc haaix kouv, mbuo daaux nqaang, mbuo saqc yaiv ninh, gorngv doqc ninh nyungc. Mv baac mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih nor, mbuo ganh nyungc mi'aqv lorqc. Mbuo jangx taux Ziouv Yesu nyei en, jangx taux ninh hnamv mbuo ndongc haaix camv, ninh siouc kouv weic mbuo, daic weic mbuo. Mv gunv maaih deix qangx mbuo la'kuqv, mv baac mbuo gauh camv mbuo jangx jienv yiem gorngv, Ziouv Yesu siouc nyei kouv naaic ziex nyungc se weic yie, yaac weic meih orqc. Da'juov ninh gorngv, maiv gunv ninh maiv zoux dorngc, maiv gunv ninh maiv zoux doqc, ninh nyei nzuih yaac maiv nduov mienh, mv baac mienh liuc leiz bun ninh caux orqv mienh biopv. Daic nyei, daic wuov zanc ninh caux butv zoih mienh juangc zouv zaangc. Naaiv ninh gorngv taux ndo wuov, ninh zuqc zeix, ninh zuqc siemv zuiz, zuqc zorqv mingh. Mv baac naaiv ninh aengx gorngv taux dongh Ziouv Yesu caux orqv nyei mienh biopv. Caux orqv nyei mienh biopv nor, mbuo buatc Ging-Sou mv hnangv naaic gorngv. Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu caux wuov orqv nyei mienh zuqc juangc jienv dingh ziepc nzaangc jaax, juangc jienv yiem wuov daic wuov orqc. Mv baac ei Yiutai Mienh nyei leiz, ei I^saa^laa^en nyei mienh nyei leiz nor, ninh mbuo funx gorngv da'faanh dongh wuov maiv gunv mienh longx mienh yaac baac, da'faanh zuqc caux dongh wuov ninh mbuo zorqv mingh caux wuov janx-zaqc dingc zuiz taux daic nor, ninh m'dauh kuv mienh naaic, ninh mv duqv qangx aengx dongh wuov biopv nyei dorngx, biopv nyei zouv naaic aengx caux dongh wuov kuv nyei mienh biopv aqv. Ninh caux zuiz-mienh zuqc daic, caux orqv nyei mienh zuqc daic nor, ninh mbuo zungv dorh ninh mingh caux orqv nyei mienh biopv, dorh ninh caux orqv nyei mienh yietc guangc, juangc yietc ndui guangc wuov hnangv. Hnangv naaiv se mbuo buatc mbuo nyei Ging-Sou naaiv gorngv taux Ziouv Yesu caux wuov, mv gunv Ging-Sou hnangv naaiv gorngv yiem Loz-Ngaengc Waac mv baac yiem Siang-Ngaengc Waac mbuo buatc Ziouv Yesu caux wuov orqv mienh zuqc dingh ziepc nzaangc jaax daic wuov, aengx caux butv zoih nyei mienh juangc zouv zaangc. Naaiv se mbuo buatc gorngv dongh wuov ninh caux Aa^laa^maa^tie wuov dauh, wuov norm mungv wuov dauh Yosepv biopv. Ninh se benx butv zoih nyei mienh. Naaiv dauh Yosepv aqv, dorh zorqv Ziouv Yesu njiec yiem ziepc nzaangc, zorqv Ziouv Yesu yiem ziepc nzaangc jaax njiec daaih, mingh tov ninh nyei sei daaih. Liuz ninh dorh Ziouv Yesu nyei sei mingh zaangc ninh ganh nyei zouv gu'nyuoz orqc. Naaiv se mbuo buatc cuotv daaih doix nzengc Ging-Sou. Mbuo pou-tong mbuo hiuv duqv nyei jaa-ndaangc gorngv ziangx nyei jauv nor, mbuo maiv buatc haih cuotv daaih. Lengc jeiv nyei hnangv ih zanc mbuo baamh mienh naaiv, mbuo ih hnoi mbuo oix gorngv ziangx nyei jauv, njang hnoi cuotv daaih maiv yietc nyungc doix mbuo gorngv nyei. Mv zuqc gorngv ziec baeqv hnyangx aqv. Aav dangh yaac mv duqv, njang hnoi yaac mv duqv, maiv yietc nyungc doix. Mv baac naaiv Ging-Sou gorngv daaih cietv baeqv lengh hnyangx nyei ziangh hoc, gorngv daaih cuotv daaih doix nzengc Ziouv Yesu buangh nyei jauv. Naaiv cingx daaih mbuo jaa aengx hiuv dingc gorngv Ging-Sou za'gengh zien nyei, Ging-Sou za'gengh bungx duqv hnyouv nyei, bungx duqv hnyouv sienx, bungx duqv hnyouv bangc nyei yietc buonv sou orqc. Naaiv tengx mbuo jaa sienx fim wuonv yiem Tin-Hungh, jaa sienx wuonv Ziouv Yesu dongh naaiv. Da'10 naaiv ninh gorngv, mv baac se Ziouv nyei za'eix bun ninh zuqc faaux nziaamv, bun ninh zuqc siouc kouv. Ziouv longc ninh nyei, Ziouv longc ninh zoux ziec fiqv zuiz nyei ga'naaiv. Ninh zungv duqv buatc ganh nyei hoz doic, yaac duqv bun ninh nyei, ninh ziangh nyei hnoi-nyieqc ndaauv. Ziouv a'hneiv ninh nyei za'eix ziouc yiem ninh nyei buoz zoux duqv cuotv. Naaiv se mbuo buatc mv deix yietc zungv cuotv daaih nyei jauv, mv zeiz Ziouv Yesu la'guaih ndortv njiec wuov ndau daaih aqv. Ziouv Yesu zuqc mienh hoic, zuqc mienh zoux nyauv hoic ninh hnangv. Mv baac Ziouv Yesu zuqc ndau wuov bun Tin-Hungh ninh ganh laengz nyiemc ninh ganh zoux faix bun ninh nyei Die Tin-Hungh fungx ninh njiec naaiv baamh gen daaih njoux mbuo maanc mienh. Ziouv Yesu zoux nyei nyungc-nyungc, Ziouv Yesu zuqc mienh mborqv, zuqc mienh hoic, zuqc diev kouv, zuqc mienh mangc piex, zuqc mienh daanh, zuqc mienh gorngv doqc. Mbuo gorngv hingh saamv zienc aeqv, dongh mienh zuqc hoic nyei jauv. Naaiv se yietc zungv Tin-Hungh dingc ziangx bun Ziouv Yesu daaih yiem naaiv baamh gen weic siev ninh nyei maengc zuoqc mbuo yietc zungv zuiz-mienh, yiem zuiz cuotv daaih bun mbuo haaix dauh sienx kaux ninh ziouc maiv zuqc dingc zuiz mv baac duqv njoux duqv yietc liuz nyei maengc se dongh naaiv aqv. Hnangv naaiv, lengc jeiv nyei oix gorngv taux mbuo dongh gorngv haaix dauh sienx, maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic nor, naaiv yaac bun taux meih oc. Se gorngv meih mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, meih mv gaengh sienx Ziouv Yesu nor, meih gunv caux jienv yie mbuo sienx. Naaiv yaac tengx meih nziex haih bieqc hnyouv gorngv Ziouv Yesu zoux haaix nyungc nyei zuqc hoic kouv ndongc naaic. Nziex maaih deix meih mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz hnangv yie zinh ndaangc nor gorngv, Ziouv Yesu ndongc naaic henv wuov nyungc, ninh zoux haaix nyungc oix zuqc mienh zorqv ninh ding jienv nzemc zaangc jaax, ninh ganh mv haih borngz mv hingh haaix dauh. Naaiv se Tin-Hungh bun Ziouv Yesu daaih yiem naaiv baamh gen diev kouv weic ndaam meih nyei zuiz yaac ndaam yie nyei zuiz. Se gorngv mbuo sienx ninh, zipv ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv nor, mbuo ziouc duqv njoux aqv orqc. Naaiv Ziouv Yesu siouc nyei yietc zungv nyei kouv naanc se weic mbuo nyei zuiz, se yie nyei zuiz caux meih nyei zuiz aqv. Naaiv laengz zingh oc. Nduov hnamv jienv maaih deix mienh muoz dongh mv gaengh haiz nyei deix, nqa'haav meih duqv hnamv taux deix jauv, haih duqv meih daaih caux jienv yie mbuo sienx Ziouv Yesu ziouc duqv yietc liuz nyei maengc orqc. Laengz zingh oc, bun da'nqaang fin-saeng. O, laengz zingh gu'nyuoz saeng die ih muonz njaaux nyei Ging-Sou za'gengh yaac njaaux duqv longx. Mienh muoz aac, mbuo ih muonz duqv juangc jienv hoqc nyei Ging-Sou, mbuo hoqc duqv haaix nyungc nyei fai? Mbuo maaih haaix nyungc haih jangx duqv daaih daaih orn, daaih dorh Ziouv nyei waac daaih daaih longc yiem mbuo nyei maengc? Zanc mbuo buatc yietc nyungc jaax-zinh za'gengh aac, za'gengh aac, mbuo mv maaih duqv gaax waac daaih laengz zingh Ziouv, mv maaih duqv gaax waac daaih laengz zingh, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh korv-lienh mbuo, bun ninh nyei Dorn daaih naaiv baamh gen cuotv seix daaih weic zuoqc mbuo, maaiz mbuo nzuonx daaih. Ih hnoi mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, za'gengh mv maaih duqv gaax waac daaih laengz zingh Ziouv oc. Laengz zingh gu'nyuoz saeng die muonz njaaux nyei Ging-Sou. Yaac fuqv saeng die aac, gaax maaih haaix nyungc borqv jienv naaiv ih muonz nyei Ging-Sou daaih aengx maaih tim fai maaih haaix nyungc daaih weic aengx bun mienh muoz gauh bieqc hnyouv longx Ging-Sou. O, se laengz zingh gu'nyuoz fin-saeng duqv gorngv duqv longx haic, nduov tengx duqv mbuo mangc duqv buatc fangx nqaengc gorx orqc. Mienh muoz hnamv daaih jangx duqv nyei. Naaiv se gorngv taux mbuo Njoux Ziouv orqc. Njoux Ziouv duqv hinc cuotv daaih zoux gong weic njoux mbuo lungh ndiev mienh. Mbuo buatc taux yiem da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc gorngv Njoux Ziouv hinc cuotv daaih, mbuo duqv buatc nyei fangx zeiv. Buatc taux gorngv gengh Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn Yesu naaic yiem gu'nguaaic tin-dorngh ndongc haaix maaih njang-laangc, gengh siev jienv njiec daaih yiem naaiv baamh gen cuotv seix hnangv ndo wuov yietc norm mbiaec yietc norm cunx nyei wuov nqaai nyei dorngx. Eix leiz se mv zeiz gorngv mingh cuotv seix yiem hungh diex nyei dorngx, mv baac yiem nduov ga'naanh nyei, ga'naanh nyei mienh, pou-tong hnangv, jomc nyei mienh hnangv. Zuqc gengh zatv ganh njiec daaih lorz nduov mbuo yietc zungv naaiv baamh gen jomc nyei, mbuo nduov mienh mangc piex nyei, mienh mv taaih nyei. Ziouv Yesu, Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn yaac zatv ganh njiec taux naaic mingh, caux jienv mbuo siouc kouv. Ninh yaac mv zeiz maaih hnyouv fangx zeiv nzueic, maiv maaih hnyouv yuoqc fei, maiv maaih hnyouv yuoqc mienh. daaux nzuonx daaih ninh gengh benx yietc dauh ndongc wuov za'gengh siou kouv liemh zungv maiv mienh oix mangc, maaih mienh mangc bieqc, maiv mienh oix mangc ninh. Hnangv nor naaic ninh gengh benx ndongc wuov orn duqv mbuo nyei hnyouv haic orqc. Mbuo haiz ziex nzunc mbuo haiz mbuo mv duqv benx zoux hlo mienh nyei dorn, zuqc benx zoux hungh nyei dorn. Mv baac Tin-Hungh mv guangc mbuo nyei. Tin-Hungh bun ninh dorn njiec taux taux hnangv mbuo nor, caux mbuo yiem. Ninh ganh nyei Dorn, Ziouv Yesu, ih guaix tin-dorngh njiec taux naaiv daaih, zatv ganh njiec daaih, daaih lorz mbuo dingc laaih nyei mienh. Naaiv jiex daaih mbuo aengx buatc taux yiem da'feix yiemc mingh taux da'luoqc yiemc gorngv taux gorngv ninh zoux nyei gong. Ninh zoux nyei gong naaic, o, gengh ndongc wuov benx laengz siouc kouv, siouc mun, zuqc mborqv, zuqc faaux nziaamv, zuqc mienh zoux doqc. Yietc zungv naaic mv zeiz ninh ganh, laaix ninh ganh nyei zoux dorngc nyei jauv nyei. Yietc zungv naaic benx ndaam-dorng div mbuo hnangv nyei. M'deix yietc zungv siouc kouv siouc mun, zuqc ndortv deic nyuoqc nyei kouv naanc naaic, dongh wuov mbuo zuqc mingh jaauv mbuo nyei zuiz zaeqv, mbuo ganh zoux daaih corn daaih nyei zuiz naaic, Yesu tengx mbuo ndaam-dorng nzengc. Yesu siev ninh ganh nyei maengc benx zuoqc mbuo nyei jaax-zinh nyei. Mbuo ndortv njiec zuiz nyei, buoz-ndiev mingh zoux jienv zuiz nyei nouh, Yesu dorh ninh ganh daaih siev siouc kouv div mbuo daaih, zuoqc mbuo cuotv daaih benx Tin-Hungh nyei. Naaiv gengh buatc hnamv nyei jauv naaiv gengh, mbuo gengh mba'horngh haic Tin-Hungh nyei hnamv, dongh siev duqv ninh ganh nyei ndoqc Dorn weic mbuo. Ziouv Yesu siev duqv ninh ganh nyei maengc siouc kouv siouc mun weic mbuo, weic bun mbuo mv zuqc mingh jaauv mbuo nyei zuiz zaeqv yiem deic nyuoqc. Naaiv gengh benx hlo haic nyei hnamv nyei jauv. Naaiv jiex daaih mbuo buatc taux gorngv yiem da'cietv mingh taux da'juov yiemc buatc taux gorngv Yesu ndaam deix siouc kouv naaic ninh gengh mv ko lo nyei, mv ko lo, ninh gengh maiv guaix, ninh yaac maiv ndongc wuov hnangv jangx nzaeng qiemx, fai ninh gengh hnangv jangx ninh ndongc wuov maiv dorngx guaix yaac maiv dorngx ndongc wuov jauv win, maiv dorngx jauv win. Ninh haih jauv win duqv nyei, ninh haih longc Tin-Hungh nyei lingc zoux daaux nqaang bun ninh mbuo ding ninh, caux yaiv ninh, mv baac ninh mv zoux. Eix leiz se ninh ganh za'gengh nyienz jienv laengz diev weic zoux dangh naaic njoux mbuo nyei gong, zoux ninh njoux yie mbuo gong, dapc jienv nyaah weic njoux mbuo, bun mbuo duqv njoux, mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Gengh, naaiv se gengh ndongc wuov mv ko lo, laengz mv ko lo, laengz mv jauv siou, laengz mv doix-dekc, laengz suonc nyei hnangv ba'gi yungh dorn nor. Ba'gi yungh dorn aeqv, ndongc wuov dorh mingh daix weic saa mienh camv nyei zuiz naaic, ninh yaac benx hnangv nyei. Yaac Ziouv Yesu yaac benx Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn daaih div mbuo nyei zuiz. Yiem da'ziepc yiemc mbuo gorngv naaic se tin-dorngh Diex nyei za'eix mbenc Yesu daaih hnangv naaic zoux nyei. Tin-dorngh Diex mbenc ninh, siev ninh nyei ndoqc Dorn daaih, siev ninh nyei ndoqc Dorn daaih daic weic mbuo. Ndoqc Dorn, Ziouv Yesu nyei, Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu yaac gengh siev duqv ninh ganh nyei maengc daaih laengz zoux ei jienv tin-dorngh Diex njoux lungh ndiev mienh nyei za'eix, dongh ninh mbenc ziangx lauh haic wuov, duqv zoux ziangx. Naaiv se gengh laengz zingh Tin-Hungh haic benx norm fangx zeiv bun mbuo duqv buatc taux I^saa^yaa 53 zaang se jaa-ndaangc gorngv taux Yesu nyei jauv 700 lengh, 800 hnyangx jaa-ndaangc gorngv liuz za'gengh duqv zoux ziangx yiem Yesu hinc cuotv daaih, cuotv seix naaiv baamh gen wuov, duqv bun mbuo duqv buatc. Wuov hingv I^saa^yaa gorngv nyei ziangh hoc naaic se jaa-ndaangc gorngv gengh duqv buatc. Mv baac ih zanc mbuo naaiv duqv buatc mi'aqv nyei. Yesu duqv zoux ziangx deix gong mi'aqv, bun mbuo buatc jienv, yiem Ging-Sou fiev jienv bun mbuo buatc. Singx Lingh yaac bun mbuo haih duqv buatc taux naaic yiem mbuo nyei sienx fim duqv buatc liuz aqv. Mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor zuotc Yesu nyei nyungc ziangh weic ganh dauh, fai mbuo zuqc hnangv nor dorh mv deix kuv fienx mingh mbuox mienh duqv hiuv gorngv Yesu daic weic mbuo mi'aqv, Yesu njoux mbuo mi'aqv, Yesu duqv siev ninh nyei maengc fiqv mbuo nyei zuiz mi'aqv. Mbuo mv zuqc aengx dorh mingh jaauv mbuo nyei zuiz zaeqv mbuo ganh aqv, mbuo duqv Yesu tengx mbuo njoux mbuo yaac. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Laengz zingh gu'nyuoz saeng dauh weic zungv duqv juangc jienv duqv hoqc hiuv deix jauv naaiv gengh longx haic. Laengz zingh yaac fu sai die aengx jaa jienv porv mengh jiex daaih mbuo buatc laaix za'gengh zien haic. Za'gengh zien haic, mbuo gengh yietc dauh mbuo zuiz-mienh mbuo hnamv taux gorngv gengh zic duqv Tin-Hungh dingc zuiz. Mv baac daaux nqaang nzuonx daaih Tin-Hungh mv guangc mbuo, mbuo benx zuiz-mienh ndongc haaix hlo. Naaiv se Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo. Mbuo ih hnoi mbuo cingx daaih duqv hnangv naaiv. Hnangv naaic weic mbuo mv maaih duqv gaux waaic daaih saauv Ziouv nyei en zingh. Kaeqv Saeng aac, gaax muonz mbuo duqv muangx liuz, maaih haaix nyungc orn duqv hnyouv, maaih haaix nyungc tengx duqv, fin-saeng yangh norm dorngx lengc jeiv yiem fin-saeng nyei maengc. Laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng. Yaac laengz zingh nduov waac guv leiz fin-saeng lorqc, caux jienv fin-saeng yaac porv tipv deix yaac gapv deix, yie gapv hnyouv deix taux ga'camv deix. Nduov waac guv leiz fin-saeng gorngv nyei ziangh hoc ninh zueiz jienv naaiv yie muangx, yie jangx taux zinh ndaangc mbuo hnangv gorngv gaengh sienx Ziouv, hiuv ninh zinh ndaangc yiem baac korng-laanh fai yiem korng-laanh wuov oc, nduov mbuo yie sienx Ziouv caux yiem naaiv korng-laanh sienx Ziouv daaih. Ninh naaic sienx Ziouv naaic, nduov waac haiz ninh mbuo gorngv taux Yesu daic div mbuo, mbueic mbuo nyei zuiz. Naaiv haiz gorngv haiz mv nangc maaih mueiz, haiz mv nangc bieqc hnyouv naaic, haiz jangx haiz hnangv nor, o, Yesu daic weic mbuo nyei zuiz, fai zuoqc mbuo ndutv zuiz, zuoqc mbuo ndutv mienv. Haiz mv nangc maaih mueiz nyei, haiz mv bieqc hnyouv, haiz mv maaih mueiz, haiz muangx liuz hnangv nor, hnangv jangx, o, meih mbuo sienx nyei jauv naaic hnangv naaic nor. Liuz nor nduov waac nqa'haav mbuo zungv weic zuqc domh mienh sienx liuz mbuo zuqc gan jienv domh mienh sienx, mbuo cingx daaih caux domh mienh sienx, mbuo cingx daaih sienx, mv baac mv hiuv duqv haaix nyungc liuz naaic, naaic zuqc aengx hnamv gorngv, yie maaih zuiz ndongc naaic camv, Yesu oix zuqc daic weic yie fai? Yie haiz mv nangc duqv zoux zuiz camv nie, haiz Yesu zungv dingc duqv daic weic yie hnangv. Mbuo haiz hnangv nor naaic, haiz ganh hnamv taux deix jauv la'haaix. Zoux taux nqa'haav mbuo dongh yie mingh doqc Ging-Sou benx da'nyeic hnyangx, yie za'gengh bieqc hnyouv taux nduov waac Yesu daic weic mbuo, yaac bieqc hnyouv taux mbuo yietc dauh zuiz-mienh, taux mbuo nyei maengc hnangv nor daaih. Ninh naaic Tin-Hungh ceix mbuo hnangv nor la'haaix daaih. Ninh naaic wuov norm ziangh hoc ziouc daaih guai hnyouv zipv Ziouv, ziouc daaih zueiz yungz daaih. Ninh naaic nqa'haav mbuo bieqc hnyouv daaih nor, mbuo za'gengh buatc Tin-Hungh hiuv duqv gorngv mbuo mienh naaic se gorngv mv maaih duqv njoux, za'gengh ndortv deic nyuoqc naaic za'gengh maiv lamh gorngv haaix norm dorngx haih div duqv kouv norm dorngx naaic, maiv lamh dorngx div haih gorngv duqv taux norm dorngx. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih bun ninh nyei Ziouv Yesu nduqc dauh dorn njiec daaih hnangv guv leiz se gorngv nor, die kouv zuqc zoux ziex nyungc nduov buatc se gorngv mbu'ndongx mienh mv haih buangh zuqc deix jauv, za'gengh buangh nzengc. Naaiv se weic mbuo. Naaiv mbuo hiuv duqv gorngv, se gorngv Ziouv Yesu mv diev kouv nor, mbuo zuqc div nzengc deix jauv nyei. Naaiv mbuo haiz, yie haiz norm dorngx haiz orn hnyouv taux yie. Ninh nor, cingx daaih hiuv duqv gorngv, weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, Ziouv Yesu zoux nyei sic, Ziouv Yesu diev nyei kouv, Ziouv Yesu mbenc ziangx nyei jauv daaih mingh mbuox mienh, bun mienh caux jienv yangh diuh jauv. Diuh jauv se baengh orn ndutv zuiz ndutv mienv, duqv orn-lorqc nyei jauv, duqv njoux nyei jauv, mingh taux tin-dorngh, mv zuqc ndortv deic nyuoqc diev kouv dongh Ziouv Yesu diev nzengc aqv. Naaiv cingx daaih, yie cingx daaih bun nyei maengc daaih zoux Ziouv nyei gong lorqc, lengc jeiv nyei zunh kuv fienx nyei gong lorqc, zunh kuv fienx gong. Naaiv se benx yietc norm Ging-Sou haiz orn hnyouv weic naaiv, weic Ziouv Yesu hiuv, Ziouv Yesu hiuv duqv mbuo mienh za'gengh se gorngv sienx Ziouv nor ndortv deic nyuoqc ndongc naaic kouv, mv zeiz gorngv ndortv dangh fai ndortv i hnyangx buo hnyangx, yietc liuz nyei mv haih cuotv, za'gengh kouv haic. Naaiv Ziouv Yesu ndongc haaix mun, ndongc haaix kouv, mv baac ninh oix zuqc diev daaih njoux mbuo duqv ndutv taux deix jauv, duqv yietc liuz nyei ziangh maengc baengh orn. Weic naaiv mbuo zoux Ziouv nyei gong se hnangv nor zoux deix jauv. Naaiv ih muonz haiz aengx jangx taux deix jauv, aengx jangx taux deix waac naaiv haiz da'nqaang daaih haiz orn hnyouv. Haaix zanc jangx taux yaac haiz mv zaamv, haaix zanc taux yaac haiz zanc-zanc haiz gorngv benx mbuo nyei maengc, benx mbuo nyei sin, benx mbuo nyei hnyouv nor, zanc-zanc jangx taux naaiv haiz, haaix jangx gorngv zanc-zanc donv jienv mbuo zoux Ziouv nyei gong, dongh haih zaamv nyungc. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng. Laengz zingh, laengz zingh Kaeqv Saeng duqv oc, duqv lengc jeiv se tang taux wuov fin-saeng ganh nyei maengc, zieqv duqv Ziouv, yaac hiuv duqv Ziouv. Yie ganh naaiv yaac aav lamh deix hnangv Kaeqv Fin-Saeng gorngv naaic. Wuov zanc jiez gorn naaic, haiz kuv fienx nyei ziangh hoc se mbuo hiuv taux gorngv, haiz gorngv taux gorngv mbuo maaih zuiz, haiz gorngv taux gorngv Yesu hnamv mbuo, Yesu daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Yie nyei hnyouv yaac daaih bieqc hnyouv, coqv sienx Ziouv daaih bieqc hnyouv aav deix hnangv Kaeqv Fin-Saeng naaic. Ninh jiex daaih sienx Ziouv daaih 1 hnyangx 2 hnyangx nyei dorngx, 1 hnyangx nyei dorngx liuz zorqv duqv naaic m'deix wuov fangx nangh oc, eix leiz gorngv film wuov, daaih bungx gorngv taux Yesu nyei cuotv seix nyei jauv-louc, Yesu siouc kouv nyei jauv-louc dorh daaih koi. Koi liuz mv baac buatc mienh mangc taux, buatc mienh mangc taux Yesu siouc kouv nyei jauv, Yesu zuqc mborqv, Yesu zuqc dorh mingh ding ziepc nzaangc jaax. Maaih deix sieqv dorn ninh mbuo mangc, m'jangc dorn mangc, maaih deix ninh mbuo yaac cuotv wuom-mueic ninh mbuo nyiemv. Mv baac yie ganh yaac maiv bieqc hnyouv. Ganh mv bieqc hnyouv gorngv taux Yesu dorh mingh ding nyei ziepc nzaangc jaax. Liuz mv baac buatc maaih deix sieqv dorn mangc liuz ninh mbuo nyiemv. Liuz nqa'haav yie gorngv, daaux nqaang mangc liuz film liuz yie gorngv, naaic gaax meih mbuo mangc liuz yie buatc Yesu zuqc mienh mborqv dorh mingh ding ziepc nzaangc jaax liuz meih mbuo nyiemv, laaix meih mbuo hnangv nor hnamv, laaix meih mbuo haih cuotv duqv wuom-mueic nyei aac. Liuz maaih, hiuv duqv gorngv norm ziangh hoc laaix yie sienx gorngv haaix dauh yaac bieqc hnyouv taux gorngv, bieqc hnyouv dorngc nyei. Yie duqv naaic camv dauh camv dauh nor gorngv, buatc Yesu naaic, eix leiz bun cing gorngv Yesu naaic ninh maiv dorngc haaix nyungc, mv baac mienh dorh mingh zoux doqc, dorh mingh ding ziepc nzaangc jaax daic, liuz buatc korv-lienh. Buatc korv-lienh norm dorngx se gorngv ei mbuo yie hnamv dauh mbuo ih zanc mbuo daaux nqaang mbuo hnamv norm dorngx hnangv laanh nor hnamv naaic ninh bun cing gorngv mv zeiz hnamv dauh, daaux nqaang nzuonx daaih weic mbuo ganh nyungc wuov. Mbuo zuqc jangx gorngv, buatc Yesu laaic nor siouc kouv laaix, siouc kouv laaix weic yie. Yesu dorh mingh ding ziepc nzaangc jaax naaic weic yie, naaic weic nyei zuiz. Naaiv jangx Ging-Sou dongh wuov gu'liemh sai-diex njaaux wuov oc, mbuo gorngv Yesu siouc kouv weic mbuo nyei zuiz, zuqc mun zuqc mborqv weic mbuo nyei zuiz wuov, ding ziepc nzaangc jaax. Mbuo hiuv duqv gorngv norm mueiz naaic. Ninh jiex daaih ih zanc gorngv taux mbuo cingx daaih gorngv taux hnangv jangx Kaeqv Saeng gorngv mbuo za'gengh mv zeiz hungh hec hiuv duqv Tin-Hungh. Ih hnoi nyungc zeiv naaic mbuo hnamv daaih gorngv mbuo oix hiuv duqv Tin-Hungh naaic, mbuo za'gengh oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac longx, maaih Tin-Hungh nyei waac dorh mbuo, dorh mbuo liuz bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh liuz maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo cingx daaih za'gengh zien-zien zieqv duqv maaih Tin-Hungh. Mv zeiz maiv naaic mbuo mv zeiz hungh hec zieqv duqv maaih Tin-Hungh. Mbuo mv zeiz hungh hec nyei zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh fai Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo. Mv zeiz hungh hec oc. Maaih mienh sienx Ziouv daaih ih zanc gorngv taux ih zanc mbuo buatc, maaih mienh sienx Ziouv daaih 5 hnyangx, 10 hnyangx, 20 hnyangx, fai yietc doic mienh mv baac maaih deix naaic ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo zieqv mv duqv Tin-Hungh nor en-zingh weic zuqc ninh mbuo mv hiuv Tin-Hungh nyei waac. Liuz ninh mbuo yaac mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac naaic ninh mbuo cingx daaih maiv haih sienx. Ninh oix jorm hnyouv yaac maiv haih jorm hnyouv, oix gan longx Tin-Hungh lorqc maiv haih gan longx Tin-Hungh. Yie buatc yietc nyungc laaix dongh naaic mi'aqv. Ninh daaux nqaang maaih yietc nyungc meih buatc gorngv maaih deix laaix ih zanc maaih deix mv sienx nyei mienh ninh mbuo yaac mv sienx, mv gaengh guangc mienv sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih deix ninh mbuo yaac mv mengh baeqc. Weic haaix nyungc deix Yesu mienh laaix haaix zanc guangc liuz mienv nor ninh mbuo daaih kungx daaih nduov mbuo, daaih nduov mbuo gan jienv ninh mbuo sienx. Ninh mbuo hnamv gauh laaix ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc, mbuo mv zeiz mingh nduov ninh mbuo sienx. Mbuo mv zeiz mingh nduov ninh mbuo sienx weic zuqc mbuo sienx liuz mbuo duqv njoux, mbuo sienx liuz mbuo zaih deix nziouv deix mbuo taux mbuo dangx jiex mbuo duqv mingh tin-dorngh weic zuqc mbuo hnamv taux mbuo duqv kuh yiem nyei dorngx, mbuo mv oix haaix dauh zuqc ndortv deic nyuoqc, mbuo cingx daaih sienx liuz mbuo cingx daaih oix zuqc mingh zunh kuv fienx, oix zuqc mingh mbuox ganh dauh. Ninh mbuo mv zeiz mingh nduov mienh, mingh nduov mienh sienx laaix mbuo duqv haaix nyungc nyei waac. Mbuo mingh zunh kuv fienx laaix mbuo duqv jiem duqv nyaanh duqv nyanc hopv fai mv zeiz naaic. Mbuo gorngv maaih deix mienh muoz laaix ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh laaix ninh mbuo zungv bieqc hnyouv dorngc laaix mbuo mingh nduov ninh mbuo sienx, mbuo mv zeiz mingh nduov ninh mbuo. Laaix bun cing mbuo mingh njoux ninh mbuo, mbuo mingh njoux ninh mbuo mv oix ninh mbuo ndortv deic nyuoqc, mbuo mingh njoux ninh mbuo, ninh mbuo laaic gorngv mbuo mingh nduov ninh mbuo nyungc wuov. Gorngv za'gengh gorngv mbuo yaac mv maaih saauv duqv liuz. Hnangv nor se mbuo gorngv taux naaiv se liuz mbuo yaac ziangh hoc jiex jienv mingh, ziangh hoc mv zuov mbuo oc, mbuo oix daux gaux weic mienh muoz. Fin-saeng aac, mbuo dongh mbuo mangc gaax mbuo maaih mienh fiev fienx daaih fai qiemx zuqc daux gaux weic fai liuz dangh mbuo oix juangc jienv nor mangc gaax doqc deix fienx fai mbuo fai mv maaih fienx camv liuz mbuo dangh mbuo oix juangc jienv daux gaux weic dongh wuov mienh muoz qiemx zuqc nyei jauv wuov oc. Fin-saeng maaih fienx nyei oc, fin-saeng tengx doqc maah. Yie fungx jienv faaux nor fin-saeng doqc jienv mingh. Naaiv se wuov wuonh doz fin-saeng oc, wuonh doz fin-saeng fiev fienx ninh gorngv taux laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh taux biei laanh Ziouv nyei bou porv mengh Ziouv nyei waac gengh longx haic. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun biei dauh fin-saeng oc. Laengz zingh fin-saeng. Dauh naaiv Wuonh Dingc oc, ninh gorngv mangc maiv nangc buatc nzaangc, liuz, mangc maiv nangc buatc nzaangc liuz oc. Gorngv wuov kuaaiv fangx torngv mi'aqv. Eix leiz se gu'nyuoz saeng die aac, eix leiz se ninh mbuo buatc doix jaang njaaux Ging-Sou wuov nziex, dongh mbuo buatc za'gengh nyei maaih deix wuov nzaangc ninh lapv. Dongh mbuo zoux daaih maaih deix ninh nzaangc ninh lapv, ninh cuotv duqv liuz nyei mv baac ninh lapv. Se laengz zingh oc, laengz zingh mbuox oc. Naaiv daux liuz lakv oc. Daux liuz lakv oc. Ninh gorngv zorqv yie i dauh fin-saeng gorx caux i dauh fin-saeng nauz mbuo oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix en ceix baengh orn bun dauh dauh fin-saeng mbuo oc. Laengz zingh dorc, yaac tov Ziouv ceix fuqv bun dorc fih hnangv nyei oc. Dauh naaiv yangh jiem, Jiem Fin Yangh fai? Jiem Fin Li oc, ninh tiuv deix ninh nyei mbuox, Jiem Fin Li gorx. Fin Li oc. Ninh gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh mienh maaih baengh orn oc. Yie tov daux gaux weic yie, laengz zingh camv haic nyei oc. Yie yiem duqv jiex hnoi yaac haiz ga'naaiv, Yauh Fuqv nyei maa fai? Yauh Fuqv nyei maa maaih baengh orn nyei oc. Yie tov Tin-Hungh tipv qaqv bun fin-saeng nyei maa oc. Hnamv daaih ninh gorngv taux Yauh Fuqv saeng die nyei maa, laengz zingh oc. Naaiv dorc Yienc gorngv taux laengz zingh, laengz zingh, yie laengz zingh yaac ceix baengh orn nyei Tin-Hungh bun qaqv fin-saeng mbuo oc. Laengz zingh dorc fih hnangv nyei. Ninh gorngv nzunc nor, ninh gorngv orn duqv yie nyei hnyouv, laengz zingh camv oc. Mv dauh naaiv Ndaangc Gau, Ndaangc Gau ninh gorngv taux laengz zingh biei dauh fin-saeng bungx fienx cuotv dienx taaih, gorngv tengx duqv yie mbuo camv haic oc. Yie yaac tov fin-saeng mbuo daux gaux weic deix yie nyei, weic deix yie benx jaiv mun daaih lauh aqv. Benx jaiv oc, jaiv mun daaih lauh aqv. Mbuo daux gaux weic ninh. Ninh nyei mbuox heuc Ndaangc Gau. Naaiv wuov San Meix, Donx San Meix. Ninh gorngv tov Ziouv ceix fuqv bun taux biei dauh fin-saeng caux yietc zungv dauh dauh yiem naaiv muangx dienx taaih nyei mienh muoz oc. Fih hnangv nyei. Da'naaiv Mbaanh Zuangx naaiv gorngv yie yaac laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv yie, ziux goux jienv yie nyei, yie butv m'nqorngv mun, buoz zaux mun, mbungv mun, butv juangv, tov fin-saeng mbuo daux gaux weic, daux gaux weic yie yaac tov Ziouv ceix fuqv ceix baengh orn zoux dienx taaih nyei gong camv jienv, camv jienv mingh. Dauh naaiv Jiem En Saan oc, Jiem En Saan. Ninh gorngv tov fin-saeng gorngv taux gorngv tov Ziouv ceix fuqv fin-saeng mbuo oc. Ih muonz maiv duqv bieqc dienx taaih, oix zuqc mingh hoqc FEC nyei gong yiem wuov, jangx wuov gorngv wuov ធនាគារ wuov oc. Tov Ziouv yienx jauv yaac tov Ziouv dorh jauv fin-saeng baengh orn nyei mingh. Dauh naaiv Wuonh Haengh, Wuonh Haengh. Ninh gorngv tov Ziouv ceix baengh orn caux domh qaqv bun fin-saeng mbuo biei laanh fu-sux Ziouv nyei gong oc. Laengz zingh youz camv. Daux gaux naaiv yie maaih zuqc norm hoc dauh nyei jai fiev deix. Hnamv mangc gaax ndau fin-saeng ganh daux gaux fai? Fin-saeng, Jangx wuov daaih wuonh doz nyei youz, wuonh orn, yie bun hnoi yie mv baac buatc mbuox laaic duqv. Ninh fiev daaih caux yie jiu tong, yie laaic duqv gorngv wuonh doz, yie gorngv, baac ninh gorngv ninh benx wuonh doz nyei youz nor. Orv, naaic wuonh doz nyei youz aqv. Aengx jaa naaiv jangx se mbuo duqv jiex daaih liuz mbuo yaac duqv haiz deix liuz mbuo daaih oix juangc jienv daux gaux weic. Hnangv nor, yie daux gaux weic yaac duqv nyei. Nor fin-saeng daux gaux weic nor maaih nor wuov fin-saeng, maaih daux gaux weic da'yietv naaiv yaac fuqv fin-saeng nyei maa. Liuz nor da'nyeic nor ndau wuov Zanc Zou fin-saeng oc, dongh buv norm hieh baengc wuov. Zanc Zou fin-saeng, fin-saeng fiev jienv maah. Aengx taux da'faam nor, wuov Jouh Jiem Gux oc, wuov Jouh Jiem Gux nor ninh maaih norm ndau wuov baengc, yie mbuo mv bung heuc งูสวัสด nor, mv baac ninh aengx maaih norm baengc se zaux mun, yangh jauv zaaiv mun la'haaix, jiex mingh jiex daaih nor kouv deix nyei. Liuz naaiv aengx daux gaux da'feix dauh nor, daux gaux weic deix ndau wuov Doic Liuz Lakv oc. Doic Liuz Lakv mv baac ninh maaih deix baengc nyei lorqc. Ninh maaih deix ninh nyei baengc, wuov sin nyei baengc la'haaix, ndau wuov heuc da'himv ga'naaiv benx, yie zungv la'kuqv deix mbuo mienh waac norm ga'naaiv. Jaa dauh dorc zuangx wuov, jaa dauh dorc zuangx ninh yaac butv maaih camv nyungc baengc. Dorc zuangx ninh gorngv benx baengc oc, ndau wuov mbaanh zuangx, ndau wuov dorc zuangx ninh gorngv ninh benx butv-juangv oc, butv-juangv. Aengx taux ndau wuov Jomc Fin Li gorx oc, Jomc Fin Li gorx daux gaux weic deix ninh, zanc-zanc daux gaux weic ninh nyei lorqc, ninh mv baac maaih deix baengc nor. Liuz naaiv maaih dauh heuc ndau wuov Dangc Gau ndau wuov, Dangc Gau ninh gorngv jaaiv mun. Dangc Gau ninh gorngv jaaiv mun. Dauh mbaanh zuangx ninh gorngv butv-juangv nyei baengc, da'maanc zunv baengc nyei. Naaiv zungv maaih mbuo naaiv. Maaih dauh gorngv m'nqorngv mun nor, jangx nqa'haav wuov. Haaix dauh m'nqorngv mun nor? Maaih dauh nor, dongh wuov fiev gorngv ninh m'nqorngv mun nor wuov. Dongh maaih dauh nyaanh nor. Jangx fin-saeng doqc wuov. Jangx m'nqorngv mun mbuo gorngv gau yie la'kuqv maaih mv jangx haaix dauh. Namx gau liuz mangc gaax, maaih dauh gorngv heuc m'nqorngv mun, daux gaux weic ninh fiev ndaauv deix wuov. Orv. Dongh dauh fai? Mbaanh zuangx, dongh naaiv. Mbaanh zuangx oc, zeiz nyei. Mbaanh zuangx. Liuz aengx tov daux gaux weic ndau wuov Auv Waangc caux aengx Muangx Jien, aengx caux wuov Kaeqv Jiem orqc. Auv Waangc caux Muangx Jien nor, caux wuov Yauh Horpc buo dauh lorqc yietc zungv benx stroke. Liuz wuov Kaeqv Jiem wuov dauh ninh mv baac benx wuov naaic cancer wuov orqc, daux gaux weic. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux camv laanh deix nyei. Da'nziex mbuo mv jangx duqv mv baac Ziouv nyungc-nyungc Ziouv hiuv duqv, Ziouv tengx mbuo. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. O yie mbuo ziangh jienv nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv dorh jienv bun yie mbuo ih muonz duqv maaih ziangh hoc daaih cuotv yiem yie mbuo Iu-Mienh dienx taaih, daaih bun yie mbuo juangc jienv jiu tong gorngv waac yiem naaiv yaac duqv juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac. Yiem ih muonz gu'nyuoz saeng-die njaaux Ziouv nyei doz cuotv daaih za'gengh maaih lamh longc haic, yaac bun yie mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv gorngv taux Ziouv weic yie mbuo lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz. Ziouv aac, dongh norm en-zingh yie mbuo zungv maaih duqv gaux waac daaih weic laengz zingh Ziouv, mv maaih duqv gaux waac daaih saauv duqv jiex Ziouv nyei en-zingh bun taux yie mbuo, weic zuqc yie mbuo hnamv taux yie mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, yie mbuo zungv duqv horpc zuqc zuqc Ziouv dingc zuiz daic. Mv baac Ziouv meih hnamv yie mbuo, meih korv-lienh yie mbuo, meih bun meih nyei ndoqc Dorn Yesu Giduc njiec naaiv baamh gen cuotv seix daaih, laengz siouc kouv daic yiem ziepc nzaangc jaax weic div ndaam yie mbuo nyei zuiz, bungx nqoi yie mbuo yiem zuiz, yiem mbuo Saadaan mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih. Ih hnoi mbuo duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic Ziouv nyei en. Ziouv aac, ih muonz mbuo aengx oix juangc jienv dongh hnyouv juangc jienv yiem naaiv daux gaux weic taux mienh muoz qiemx zuqc nyei jauv. Se da'yietv longc jienv jiex se ih zanc dongh naaiv Njaaux Fuqv Saeng-Die nyei maa ih hnyangx ninh nyei siouc nyuonh ninh nyei hnyangx-jeiv duqv 97 hnyangx aqv. Mv baac ninh yaac duqv goiv hnyouv nzuonx daaih zipv Ziouv. benx Ziouv nyei naamh nyouz. Za'gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh jiex se dongh naaiv. Liuz ih zanc dongh ninh taux nyei, ninh butv nyei baengc yietc hnoi yietc hnoi hniev jienv mingh, kouv jienv mingh. Ziouv Tin-Hungh ganh liuc leiz, se gorngv ninh yiem, ninh nyei siouc nyei yiem baamh gen, se gorngv ninh oix caux mingh caux Zaangc Diex yiem, Ziouv yaac ganh liuc leiz yietc zungv ninh nyei jauv yiem naaiv baamh gen mingh caux Ziouv yiem nyei ziangh hoc, Ziouv yaac bun Singx Lingh nyei qaqv weic nzie jienv dongh yaac Fuqv Saeng Die mbuo hmuangv doic caux jienv yiem njiec dongh ih zanc gux nyei dorn-jueiv, dorn-mbuangz sieqv laangh yietc zungv, bun yie mbuo haih duqv zipv Ziouv nyei baengh orn, haih duqv Ziouv zoux orn hnyouv nyei Ziouv, bun yie mbuo hingh duqv jiex norm qangx. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv. Ziouv aac, yie mbuo aengx oix juangc jienv nor daux gaux weic se yietc dauh dongh Ziouv nyei kuv bou. Zanc zoux fin-saeng ninh yaac zoux Ziouv nyei gong daaih lauh ndaauv, 20 lengh lamh 30 hnyangx nyei ziangh hoc aqv. Liuz mv baac ih zanc ninh yiem gu'nyuoz jiu-baang za'gengh buatc ninh nyei gong hniev gau, jiex daaih yiem 2025, 2026 naaiv, daaih weic zoux jienv leiz-baaix dorngh mingh yaac maaih ziex nyungc nyei jauv nyauv. Jiex daaih ih zanc zoux duqv ziangx leiz-baaix dorngh daaih mv baac corc mv gaengh duqv leiz-baaix dorngh daaih bun jiu-baang buoqc zaangc Ziouv, corc maaih ziex nyungc sou-zeiv nyauv mingh mv gaengh tong. Mv baac ih zanc ninh ganh lengc jeiv ninh buonv-sin yaac maaih baengc dongh butv taux gorngv ziangh zueih yiem ninh nyei hlan. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh bun Singx Lingh nyei domh qaqv hatc maaz tengx jienv mangc gaax haih zorc bun ninh nyei baengc. Ziouv ganh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh, zanc haaix nor zorc duqv ninh nyei baengc, bun ninh nyei baengc haih longx daaih, bun ninh haih maaih siouc nyuonh yiem naaiv baamh gen fu-sux Ziouv. Ziouv aac, nyungc-nyungc yie mbuo hiuv duqv kaux Ziouv, bangc Ziouv hnangv weic zuqc yie mbuo nyei maengc se yiem Ziouv nyei buoz weic zuqc Ziouv meih bun daaih. Yie mbuo ziangh ih hnoi nyei maengc se Ziouv nyei. Ziouv aac, tov ganh tengx jienv ninh. Ziouv yaac tengx jienv ih zanc yiem meih jiu-baang maaih zoux duqv leiz-baaix dorngh daaih. Ziouv ganh tengx jienv liuc leiz bun ninh mbuo gong-mienh sou-zeiv nyungc-nyungc bun ninh haih mingh duqv tong, haih duqv norm leiz-baaix dorngh daaih bun jiu-baang doic longc buoqc zaangc fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv tengx ninh mbuo oc. Ziouv aac, yie mbuo yaac aengx juangc jienv nor dongh hnyouv horpc fim dongh eix juangc jienv daux gaux weic taux yietc dauh jouh jiem gux, ninh yaac benx mienh gox mienh, maaih ziex nyungc yiem ninh buonv-sin. Tov Ziouv korv-lienh ninh yaac tengx jienv ninh, zorc bun ninh nyei baengc, bun ninh nyei baengc haih longx, dongh bun ninh sin zaangc wangc siang maaih qaqv baengh orn. Tov Ziouv aengx tengx jienv nor dorc liuz nangv ninh fih hnangv nyei yaac benx mienh gox mienh, sin zaangc maaih baengc. Tov Ziouv korv-lienh ninh yaac yietc dauh dongh hnamv Ziouv nyei mienh, haaix zanc yaac zinh muangx jienv dienx taaih hoqc jienv Ging-Sou yietc hnoi-hnoi mingh. Tov Ziouv ganh tipv qaqv bun ninh yaac tengx jienv nor bun ninh nyei, bun ninh haih hoqc duqv Ging-Sou yaac daaih dorh Ziouv nyei waac daaih longc zoux gorn-ndoqv weic yiem naaiv seix zaangc. Ziouv aac, tov Ziouv ganh deix ninh sin zaangc maaih nyungc baengc Ziouv yaac tengx ninh zorc longx. Ziouv aac, tov Ziouv aengx tengx jienv nor dongh wuov daaux ndaangc gau ninh yaac benx butv dongh nqorngv mun. Tov Ziouv ganh tengx jienv nor zorc longx bun ninh nqorngv mun dongh butv haaix nyungc baengc, ninh lorz ndie-sai mingh zaah fai nyanc ndie haih tengx ninh bun ninh sin zaangc haih duqv longx. Ziouv aac, tov Ziouv aengx tengx jienv nor da'mbaanh zuangx yaac fih hnangv nyei, ninh yaac maaih benx dongh wuov butv maaih camv nyungc baengc dongh yiem ninh buonv-sin nyei baengc. Ziouv aac, dongh wuov buoz-zaux mun, butv juangv, tov Ziouv ganh tengx jienv nor zorc longx. Ziouv aac, aengx maaih ziex dauh dongh yie mbuo gorngv cuotv daaih mbuo zungv mv jangx duqv mbuox, fai yietc zungv dongh jiu-baang doic liouh hnyouv zimh jienv muangx dienx taaih nyei mienh. Maaih deix ninh mbuo mv gorngv cuotv, Ziouv Tin-Hungh yaac hiuv duqv nzengc dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei jauv. Ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv tipv sienx fim, Ziouv ganh tipv sienx fim bun ninh mbuo jaa jorm hnyouv ziepc zuoqv gan longx Ziouv Tin-Hungh, bun ninh mbuo muangx Ziouv nyei waac yaac haih bieqc hnyouv, bun ninh mbuo yietc hnoi yietc hnoi duqv nitv Ziouv fatv camv faaux. Fai mienh muoz dongh ninh mbuo qiemx zuqc sin zaangc, ninh mbuo maaih baengc qiemx zuqc Ziouv zorc, tov Ziouv ganh tengx jienv nor zorc longx ninh mbuo nyei baengc. Mv maaih haaix nyungc Ziouv meih zoux mv duqv. Ziouv aac, tov Ziouv tengx jienv oc. Ziouv aac, meih mbuo juangc jienv dongh hnyouv horpc fim dongh eix juangc jienv daux gaux, dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei jauv yie mbuo fungx bun Ziouv Tin-Hungh. Dongh yie mbuo zungv maaih samv haih nzengc, dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei jauv, gorngv yaac mv haih liuz, dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei jauv. Yie gorngv nyungc-nyungc Ziouv hiuv nzengc weic zuqc Ziouv meih caux yie mbuo yiem, meih beu goux dorh yie mbuo dauh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei singx mbuox. Aamen. Aamen. Sai mbuo, laengz zingh Ziouv dorh jienv mbuo ih muonz mbuo duqv juangc jienv cuotv mbuo Iu-Mienh dienx taaih. yaac juangc jienv gorngv waac orn hnyouv, duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou, duqv juangc jienv daux gaux, se laengz zingh Ziouv. Yaac gorngv mbuox mbuo mienh muoz mbuo maiv la'kuqv yietc norm leiz-baaix mbuo maaih diqv dien ziangh hoc naaiv hnangv. Se gorngv mbuo mv njiec qaqv borngz nor, mbuo mv deix diqv dien ziangh hoc mbuo zungv mv haih maaih qangx daaih muangx dienx taaih. Ih zanc hiuv duqv gorngv baamh gen maaih ziex nyungc jauv daaih nqaeqv daaih dangv bun mbuo muangx Ziouv nyei doz. Mbuo oix zuqc gengh njiec qaqv borngz mbuo cingx daaih haih duqv. Tov Tin-Hungh tengx jienv mienh muoz. Se muonz mbuo juangc jienv nor, cuotv dienx taaih yaac juangc jienv hoqc Ging-Sou nyei ziangh hoc se jiex daaih se ziangh hoc nzengc aqv. Mangc gaax i dauh fin-saeng die caux gaav fin-saeng aengx maaih haaix nyungc gorngv setv mueiz nyei fai? Se gorngv mv maaih nor, oix daaih bun yaac fu fin-saeng die daux gaux oc, daux gaux guon mbuo nyei ziangh hoc oc. Maiv oc, maiv, tov Tin-Hungh ceix fuqv mienh muoz yietc zungv. Nor se tov yaac fu fin-saeng die daux gaux guon mbuo nyei ziangh hoc oc. Hnangv naaic mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo duqv hoqc Ging-Sou ih muonz, duqv buatc Tin-Hungh nyei waac mbuox yie mbuo, bun yie mbuo hiuv dingc taux Ziouv Yesu dongh wuov njiec daaih weic lorz yie mbuo dingx laaih nyei mienh. Yie mbuo hnamv ba'gi yungh nor dingx laaih mingh, mv baac Ziouv zorqv yie mbuo nyei yietc zungv zuiz-nipc yiem Ziouv Yesu ndaam-dorng tengx yie mbuo, liuz yie mbuo ganh yietc zungv mv zuqc mingh jaauv yie mbuo zuiz-zaeqv. Zungv Diex Ziouv aac, Tin-Hungh nyei hnamv gengh hlo haic, gunv jienv yie mbuo, zuoqc yie mbuo nzuonx, maaiz yie mbuo daaih. Hnangv naaic yie mbuo cingx daaih benx Ziouv nyei naamh nyouz, yie mbuo daaih duqv yie mbuo nyei mbuox fiev jienv ziangh maengc daan guaix tin-dorngh. Yie mbuo cingx daaih maaih wuonv dorngx gorngv yie mbuo dangx qiex ih zanc yie mbuo duqv caux Ziouv yiem. Dorng Diex Ziouv Tin-Hungh, dongh naaiv yietc liuz nyei maengc dongh Ziouv bun yie mbuo naaiv. Dorng Diex Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo yietc zungv zieqv duqv Tin-Hungh zingh en ndorm muonz yie mbuo ziangh nyei, bun yie mbuo ziangh weic Tin-Hungh. Yie mbuo dorh ziec Ziouv, yie mbuo juangc jienv naaiv daux gaux, liuz mienh muoz bun Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, tov Ziouv ceix fuqv ceix en ceix baengh orn bun yietc zungv dongh juangc jienv muangx. Aengx tov Tin-Hungh aengx bun deix waac haaix dauh aengx koi muangx nqa'haav, tov Tin-Hungh bun Singx Lingh zoux gong yie mbuo hnyouv, koi yie mbuo hnyouv m'zing duqv buatc Tin-Hungh nyei hnamv jaax camv faaux, duqv buatc zieqv duqv Yesu camv faaux, zieqv duqv Ziouv nyei en zingh camv faaux, aengx bun yie mbuo nyei maengc yaac gauh hlo gauh zuangv Tin-Hungh camv faaux oc. Ziouv aac, yie mbuo naaiv daux gaux dorh ziec Ziouv, daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Hnangv daaih maaih dien nor wuov, mbuox deix fin-saeng mbuo yaac mbuox deix nor mienh muoz hnamv daaih dien naaiv leiz-baaix hmz naaiv hnamv daaih daaih mv haih cuotv aqv mbuo, weic zuqc nduov wuov jiex mangc ziangh hoc nor nduov wuov huaav Turkey naaic daaih doix leiz-baaix hmz mv muonz nor se wuov hnangv ninh mbuo mv gaengh hmuangx lorqc, ninh mbuo weic zuqc nduov wuov yiem biei norm ziangh hoc ninh mbuo, mbuo nyei Taiv deic nyei ziangh hoc se mingh ndaangc biei norm ziangh hoc orqc. Ninh mbuo nqa'haav biei norm ziangh hoc nor, hnamv daaih norm ziangh hoc nor yie mbuo corc caangh laangh jienv gong nyei, yaac doix jienv norm hnoi nor yie mbuo cuotv mingh mangc E^fe^so Guoqv laqv, wuov norm mbungv. Mangc gaax mienh muoz, se gorngv maaih ziangh hoc nor yie ziux cuotv nangh nangh cuotv fai m'nziex haih fai, nangh gaengh hiuv oc, gaengh zipv waac. Mv baac hnamv daaih dien norm leiz-baaix hmz nor mbuo daaih duqv hiuv guonx nyei norm leiz-baaix. Dien nor mbuo aengx buangh dien norm leiz-baaix. Gorngv nzengc mbuo naaiv duqv mienh muoz duqv hiuv deix. Hnangv nor mbuo se laengz zingh saeng mbuo. Hnangv nor mbuo bye bye mienh muoz oc, saeng aac. Bye bye oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn nyei. Ziouv ceix fuqv.